Tere, Volt Kuller. Mul on töö juures kõige olulisem see, et pizza ei oleks vajanud ühte äärde ja supp ei oleks ümber läinud. Looking for action. Hükman, kenel ees on siin? Kliendi juurest raha saates ma ei arvesta sellega, palju seal raha on. On seal 2 eurot, 22 000 eurot. Minu jaoks on see veos. Tööröövikud uuele eetriajal. Pühapäeval kell veerand 12 Eesti Televisioonis.